Ready to ngambere. Donela kaloku ngile. Hayi ngelo luku. Apha kum. Hayi gqotha apha kum ubonile nawe. Uyakwazi? Hayi betha nokuthembile hayi ngile hayi. Ndiyakwazi lesikwatha amanqindi asisongwathi benjenje. Hayi kubere kubani? Benjenje. Hayi, ngothine sana. Hayi baba kuthina nentshele. Kini zonke zendwane zitya abafazi abantu, ya? Azizwe azazitshela umfazi ngenye iminute. Ngile aqala icuko lomntu. Qachuko. Ngothini? Ninaba. Hayi sithi. Usayitheka into yakho nomfazi. Ukukhanywa kwakho noma ufitshane obu. Uqala ngathi yalamini. Ilwane. Hayi. Ilwane ngomothi ndiyanithelekisa ilwane ngo. Nitshagqitha abafazi babantu. Nifuna ibhetri ne? Ndinenze isibhetri. Niyazi ibhetri bo? Hayi ibhetri yefoni Hayi, maqala ibhetri. Mthwakazi. Kini amaro ndini mthwakazi yena. Mthwakazi. Ilwane. Kini amaro ilwane. Xwaza nani ilwane? Mtshana wam kodwa. Hayi bo. Hey, madodana hayi bo. Hey, manje. Akaluka. Perere. Makhulu. Hayi bo. Ndadithethe nto andabidanga. Lo madodana intoni bo ebeka walikhaya oko. Iyawuba kulo makhulu nawo. Ufuna ntoni apha xa nilapha? Ndikhona nemigqomo mnayama. Okothilanga ke sijusi nam apha. Ankile, abantu banelento eqhuba bazawuxabanela apha endlini ankile. Yintoni kwenzeka ntoni ngobomi bakho mfazi wam? Wakushiya nje kancinci ndihambe ngithole amaphephanyana besithubeni. Wena uhamba lo mntana ndimthini. Ankile akawaroja. Kodwa ndifika ndibaleka apha mpereni. Ankile ndakhumbula ankile. Khumbula. Nansi le more. Ubani? Man. Phuma. Man siyahamba. Kwenzeka ntoni? Sethona. Sile nje.